Et maintenant, on va chanter pour vous le grand chef. Georges Brassens. Déjà. Merci. Il vivait en dehors des chemins forestiers. Ce n'était nullement un arbre de métier. Il n'avait jamais vu l'ombre d'un bûcheron, ce grand chêne fier de son tronc. Il eût connu des jours filés d'or et de sous, sans se procher voisin, le pire gens qui soit, des roseaux mal pensants, et même des bambous, s'amusant à le mettre à bout. Du matin jusqu'au soir, ces petits rejetons, tout juste canne à pêche, à peine mirliton, lui tournant tout autour, chantait in extenso l'histoire du chêne et du rose. Enfin, tu connais l'histoire du chêne et du roseau? Oui, vous connaissez l'histoire du chêne et du roseau? Qui ne connaît pas l'histoire du chêne et du roseau? Oh non, non. Au fond, Jean de La Fontaine, le chêne et le roseau. Le chêne un jour dit au roseau: vous avez bien sujet d'accuser la nature. Le moindre vent qui d'aventure fait rider la face de l'eau vous oblige à baisser la tête. Cependant que mon front, au Caucase pareil, non content d'arrêter les rayons du soleil, brave l'effort de la tempête. Tout vous est aquilon, tout me semble zéphyr. Encore, si vous naissiez à l'abri du feuillage dont je couvre le voisinage, vous n'auriez pas tant à souffrir. Je vous défendrais de l'orage. Mais vous naissiez le plus souvent sur les humides bords des royaumes du vent. La nature envers vous me semble bien injuste. Votre compassion, me répondit l'arbuste, part d'un bon naturel, mais quittez ce souci. Les vents me sont moins qu'à vous redoutables. Je prie. Je ne romps pas. Vous avez jusqu'ici, contre leurs coups épouvantables, résisté sans courber le dos. Mais attendons la fin. Comme il disait ces mots, du bout de l'horizon accourt avec furie le plus terrible des enfants que le Nord eût porté jusque-là dans ses flancs. Mais moi, je tiens bon. Et moi, je plie. Le vent redouble et fait si bien qu'il déracine celui de qui la tête au ciel était voisine et dont les pieds touchaient à l'empire des morts. Voilà. Et bien qu'il jusqu'au soir, ce petit rejeton, tout juste canne à pêche, à peine mirliton, lui tournant tout autour, chantait in extenso l'histoire du chêne et du roseau. Et bien qu'il fût en bois, les chênes ses courants, la fable ne le laissait pas indifférent. Il advint que lassé d'être en buteau là-dessus, il se résolut en exil. À grand-peine il sortit ses 100 pieds de son trou et partit sans se retourner ni peu ni prou. Mais moi qui l'ai connu, je sais qu'il en souffrit de quitter l'ingrate patrie. À l'orée des forêts, le chêne ténébreux a lié connaissance avec deux amoureux. Grand chêne, laisse-nous sur toi graver nos noms, le grand chêne n'a pas dit non. Quand ils eurent épuisé le grand sac de baisers, quand de temps s'embrasser ou user, ils ouvirent alors en retenant des pleurs le chêne content ses malheurs. Grand chêne, viens chez nous, tu trouveras la paix. Nos roseaux savent vivre et n'ont aucun toupet. Tu feras dans nos murs un aimable séjour, arrosé 4 fois par jour.
Cela dit, tous les trois se mirent en chemin, chaque amoureux tenant une racine en main. Comme il semblait content, comme il semblait heureux, le chêne entre ses amoureux. Au pied de leur chaumière, ils le firent planter. Ce fut alors qu'il commença de déchanter, car on fait d'arrosage, il n'eut rien que la pluie, des chiens levant la patte sur lui. On a pris tous ses glands pour nourrir les cochons, avec sa belle écorce on a fait des bouchons. Chaque fois qu'un arrêt de mort était rendu, c'est lui qui était du rendu. Puis ces mauvaises gens, vandales accomplis, le coupèrent en quatre et s'enfuirent d'un lit. Et l'horrible mégère, ayant des tas d'amants, il vieillit prématurément. Un triste jour enfin, ce couple sans aveu le passa par la hache et le mit dans le feu. Comme du bois de caisse, amère destinée, il périt dans la cheminée. Le curé de chez nous, petit saint besogneux, doute que sa fumée s'élève jusqu'à Dieu. Qu'est-ce qu'il en sait le bout? Et qui donc lui a dit qu'il n'y a pas de chêne en paradis? Qu'il n'y a pas de chêne en paradis.